بسم الله الرحمن الرحيم. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Делера салам-маршалла, къинхетам хуьлда бусулба нахана массарна. Эфирехь ю «Ислам дахар» цӀе йолу передача. Передача дӀахьош ву Ахмедов Анзор. Хьоме бусулба вежарий, йижарий, вай рогӀера передача дӀахьош тахана студехь вовшахкхетта ду. Вай студехь тахана хьошаллахь вай паччахьан хьехамча волуш волу, телерадиокомпанин путакийн куьйгалхо волуш волу Шахидов Адам-Хьаьжа ву. Адам-Хьаьжа, ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам. Хьо марша вохийла. Дела маршалла хуьлда. Адам-Хьаьжа, тахана цхьаьнакхетарехь вайна дийца лууш дерг, цхьаболчара телевизоре хьаьжчара само йина тидам хилла хир бу дахана кӀирнахь, иштта ахь язйина йолу книги презентаци хилла. И гайта а гойтуш, оцунах лаьцна вай хьалхо дӀаяхана хилла международный конференци хьеший баьхкина. Оцу конференцехь вай дийцина хилларг «Суффикс безопасность для человека и стабильность для государства» тема яра вай хаьржина. Оцу теме хьокъехь цигахь дийцина дерг а, вовшах а тоьхна, цунах таржама а дина а, гоча а дина, и цунах лаьцна йина юкъахь и книга. ТӀаккха хӀинца дукхахболчарна а и хаа а хоуьйтуш, и хӀун книга ю, тӀаккха и ахь муха йина, оцу книгех лаьцна дӀадоладе вайна. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Лераме махкахой, буьйса дика хуьлда шун. Анзор, Дела реза хуьлда тахана хӀара болх вовшахтохарна. ТӀаккха вайна ма-хаъара, вай дӀадахана хилла долуш долчу, иштта четвергехь, тӀейогӀуш пӀераскан буьйса а йолуш, хӀокху махкахь мел хилла волуш волу къеда, имам, дешна нах, тӀаккха цхьайолу хьуьжаршийн ректорш, иштта вай правительство, Ӏедалехь болуш болу хьаькамаш, вай паччахьан коьртехь а волуш, иштта вовшахкхетта. Цигахь и жайна даьлла хилар халкъана дӀа а хоуьйтуш, чу мел вогӀучун хӀоранна куьйга дӀа а луш, тӀаккха цу тӀехь дерг дийца а дуьйцуш, иштта вай муфти а вистхуьлуш, тӀаккха паччахь а вистхуьлуш, цо халкъе кхайкхам беш, хӀара массара а вай Ӏамо а еза, тӀаккха вай хӀара еша а еза, тӀаккха хӀара документ ду вайна тахана. ТӀаккха хӀинцачул а дуккха а шераш хьалха Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, цо халкъе мохь беттачу хенахь, тӀарикъат баххаш буьйцуш, тӀаккха ваххабизме зулам дуьйцуш, цо бина хилла болуш болу кхайкхам, тӀаккха дахана шарахь бахка а баьхкина Ӏелам наха, тоьлла дуьнен чуьра къорге Ӏелам нах бахка а баьхкина. Иштта цо бина хилла болуш болу кхайкхам, иза нийса хилар сацош. ТӀаккха тӀарикъат а, суфизм, тӀарикъат аьлла, вай махкахь Ӏоддашца гӀарадаьлла ду иза, делахь тахана оьрсийн маттахь суфизм бохуш долу терминца гӀарадаьлла и Ӏилма, и некъ дӀабоьдуш бу. Иштта оцу Ӏелам наха дукха лакхара мах шаьш хадош оцу конференци, тӀаккха вайна ма-хаъара, дахана шарахь августехь, 27-чу августехь йина яра иза, кхаа дийнахь латта а лаьттира иза. ТӀаккха цигахь хилла болуш болу Ӏелам нах, ТИЗ-чохь вуьшта, тӀаккха дуккха нахана ган а гина, тӀаккха дуьненан Ӏаламехь лара а лоруш, беза а безаш, Делах кхоьруш болуш, Дела вевзаш болуш, Делан гергара а болуш, буй хууш эвлияаш болуш нах бара царна юккъехь. Цара аьлла хилла долуш долу дош, дукха даккхийра лаьмнаш санна, бусалба нахана деза а долуш, лераме а долуш, сийлахь а долуш, иштта беркате Ӏелам нах бара уьш. ТӀаккха цара аьлла хилла долуш долу дешнаш хӀун дара хьуна аьлча, шайн дахарехь дуккха конференцешкахь хилла а хилла шаьш, вайн Нохчийчохь йина хилла йолуш йолу и конференци санна беркате йолуш, самукъане йолуш, синтеме йолуш конференци шаьш хилла дац аьлла. Цара тӀаккха дукха лакхара мах хадийра цунна, вайна иза доккха дозалла дара, доккха беркат дара. И конференци дӀаяьлча, цхьа де даьлча, шолгӀачу дийнахь дуьйна дӀа, Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолуш йолу типографин путтехь, вай махкахь, вай махкал арахьа дешна хилла болуш болу Ӏеламнехан иштта комисси а йолуш. Оцу хӀора Ӏилманчо, оцу Ӏеламстага, тӀаккха цара йина хилла йолуш йолу докладаш, цигахь ялх научный доклад яра, хӀоранний шен-шен тема йолуш. ТӀаккха и хӀора цигахь дина хилла долуш долу къамел, хӀора дешан даьккхина ца Ӏаш, хӀора хьарфа а шен даккха ма-деззара маьӀна а доккхуш, вовшийн дага а болуш, къа а хьоьгуш, Делан къинхетамца, Делан пурбанца говза таржамал гоч а дина. ТӀаккха масийтта баттахь тхан и дӀа а яхара, тӀаккха цуьнан маьӀна деш, цуьнан гочдеш, вовшийн дагадовлуш, Делан къинхетамца иза, тӀаккха зорбан Ӏаламе а яьлла, и книга, и жайна, тӀаккха 3000 барамехь, дуьххьарлера жайна ара а даьлла, тӀаккха Дала мукъ лахь деношкахь кхин масийтта эзар юха а дийр долуш ду. ТӀаккха, и ешчунна оьрсийн маттахь массарна доступный хилийта. Вайн махкахь, нохчий боцуш, кхечу къоманна бусалба нах бехаш болун дела, дуккха къаьмнаш ду-кх вайн махкахь дехаш. ТӀаккха вайн махкал арахьа Россин пачхьалкхехь а, оьрсийн маттах еша а, яздан хууш хила волуш волчу муьлххачу стаганна, тӀаккха вайн бусалба дин хазалла, тӀаккха тӀарикъат агӀо цу тӀехь гучуер йолуш, иштта бина леррина болх бу иза, тахана Делан къинхетамца баржа а болийна, Дала мукъ лахь, цу тӀехь кхин иштта паччахь Ӏумаран дуккха леррина белхаш бу вай. Адам-Хьаьжа, хӀинца тахана ахьа ма-аллара, оцу вай конференцехь хилла болуш болу Ӏелам нах, цара аьлла йолу, цара йина йолу докладаш юкъа вовшахтоьхна цигахь йина иштта. ТӀаккха бусалба динца царна долуш долу хӀуманна вай нохчийн къам дуккха сутара хилла ду даима, къаьсттина вайн тахана доьшу дуккха мутаӀеламаш бу. ТӀаккха массеран хийла а таро, аьтто ца хилла хир бу и конференци йолу заман чохь цара мел йина доклад ладогӀа, цига хьажа. ТӀаккха тахана кхеташ болуш маттахь а ладогӀа, еша йиш йолуш книга хилар доккха хӀума ду. ТӀаккха хӀара ешаш хӀинца, масалан, паччахьо тӀе тидам бахийта нахаш, паччахьо шорта араяккха и кхин книгаш бохуш хилча, дика книга ю аьлла цо и бохуш хилча, делахь ша йоьшур ма яра и, ша йоьшур ма яра и бохуш болуш нахана уьш мичахь хир йолуш ю, эца йиш йолуш ю уьш, йоькъур йолуш ю уьш, цӀе бахьа болу безар болуш бу хӀокху арех? ТӀаккха, бакъдерг дийцича, цуьнан хӀотто, мах хир бац, хӀунда аьлча Делан къамел, Ӏазза ва Джалла, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан суннат чуьра хьаэцна, дакъа до баккхийчу Ӏеламнаха къинхьегамаш бу оцу чохь берш, дуьненан хьисапехь вайга цуьнан мах хӀотталур боцуш. ТӀаккха оцу жайни юкъахь хьахадан лаьа суна цхьа беркате воккхачу Ӏелам стага дина цхьа хаза доӀа ду цу юкъахь. Шайх Ӏумар бин Хьафиз, шайх Хьабиб Джифри устаз волуш ву иза. ТӀаккха теза чохь Дала мукъ лахь дӀагур ду и. И хӀора дешна цо дина хила долуш долу маьӀна оьрсийн маттахь массарна кхетийта. ТӀаккха оцу доӀанах дукха беркат эца низ кхочур бу, аьтто хир бу нехан. ТӀаккха тахана дуьххьара жайнаш доькъуш мероприяти вай театральный концертный залехь хьабаьхкина хила болуш болчу массо а хьешашна, хьеший бохург ду, цу чу хьан мел веанчунна хӀоранна цхьацца керделлера. ТӀаккха шолгӀа йина хила йолуш йолу оцу мероприяти вай тахана Курчалойн кӀоштахь, цигара префект царна школашкара цхьацца кхечанхьара кегийнах тахана вовшах а тоьхна. Иштта паччахь Ӏумаран царна хӀара единая концепция юкъа яхийтина ю, и конференци цуьнан жайна. Иштта вай департамент куьйгаллехь волуш волу Дадаев, Ризван-Хьаьжа цхьана а волуш, иштта Идрисас префекто тхо кхайкха а кхайкхина. Иштта вай паччахь кӀоштан дера дуьххьара дӀа а дуьйладелла тхо цигахь, оцу жайни чулацам дӀа а буьйцуш, цигахь хьабаьхкина хила болуш болу дешархошна массарна хӀоранна кера и жайна дӀа а делла оха. ТӀаккха ницкъ кхачар барамехь Дала мукъ лахь тхаьш дӀадоьлхучу метте, тхайн аьтто болчу барамехь и жайнаш цига дӀахьур долуш ду. Вай, массо а районехь и мероприяти еш, тӀаккха мажлис еш, гулам беш, духовенство, молодёжь, кегий нах, берриге цхьаьна вовшах а тухуш, тӀаккха тасаввуф бахаш, цуьнан основаш, и хӀун Ӏилма ду дӀадовзуьйтуш, оцу Ӏеламнахана, жайнахь лиънарг хӀун ду дӀадовзуьйтуш. ТӀаккха оцу конференцехь, оцу Ӏеламнаха аьлла хила долуш долу, цхьа гуттар а чӀогӀа хаза асаре долуш долу дешнаш хьакъастадеш вай кечйина ролик ю. И ролик гайтина оха тахана Курчалойлахь, иштта дӀакхаьччу меттехь ролик гойтуш, тӀаккха и ролик гайтичи оцу Ӏеламнехан беркате хаза хила долуш дара асаре долу дешнаш хьахезчи, ладугӀуш хила болуш болчу наха чӀогӀа, тӀаккха цара само йо, тидам тӀе а бохуьйту, интерес оцу балхана чӀогӀа лакха а йолу цара, хӀунда аьлча хьагуш берш дукха баккхийрий Ӏилманчаш бу, Делан гергара нах бу, баккхийрий Ӏелам нах бу. ТӀаккха Дала мукъ лахь, тӀаккха, вайна оьшучу хӀуманна тӀехь гӀо дан, вай паччахь ву, Делан къинхетамца. ТӀаккха цо хьадина хила долуш долу омра царна, вай халкъе, тӀаккха и жайна дӀакхачо дезаш ду. Йозанца, тӀаккха хӀара санна тептарца дӀакхачо ницкъ ца кхочуш я лара ца деш дисина долуш долчу меттехь, Дала мукъ лахь, вай махкахь, исламский сайташ ю, вай, телерадиокомпания «Путь», Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолу, Дала декъала войла, Дала гӀазот къобалдойла. Цуьнан цӀарца йолуш йолчу, тӀаккха, цу типографехь вай сайт ю, вай коьртера доккха маьждиг «Сердце Чечни» сайт ю, муфтият цӀарах сайт ю. ТӀаккха, Дадай Ризвановича меттехь церан ши религиозный сайт ю. ТӀаккха и в электронном виде эр ду-кх вай, и жайна нахана тӀаккха тӀекхача аьтто болчу кепара вай даржор долуш ду. Тхан тхаьш Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолчу типографи «Путь» цӀарах сайтаца тхан тхаьш приложение ю, жайнаш аьлла. Интернет чохь скачать ма йинехь, приложение тӀе бега ма таӀийнехь, оха, зорбане арахоьцуш хила долуш долу массо а жайний, цӀераш йолуш, чу чохь Дала мукъалахь и жайна а хир ду. Деша луучунна, пайда эца луучунна Дала мукъалахь и жайна вай ницкъ кхочу барамехь, хӀокху, первый кварталехь эр ду-кх вай, тӀебогӀуш хила болуш, хӀан дӀабоьдуш хила болуш болу. ТӀаккха февраль, тӀебогӀуш хила болуш болу март, йо иштта апрелехь ах баттана ала мегар долуш, берриге, вай тидам, вай къинхьегам, и жайна дӀадовзийтар, оцу жайнахь долуш долу хӀума нахана дӀакхачадар, иштта и Ӏалашо ю-кх вай. ХӀинца кушлойла дан, кушлойла кӀоштахь аша йина йолу сан мероприяти кхин йолу кӀошташкахь еш чекхдолуш, тӀаккха хӀора, Ӏеда белхашкахь хӀора хьаькамашна, хӀора шен-шен белха тӀехь дӀакхачалур ма яц, цкъа а ма бахара электронном виде царна и елаш. Иштта яржур ю шу-кх уьш, юй? Дала мукъалахь. ТӀаккха Дала мукъалахь, вай массо а телевиденешкахь ца кхочуш стаг вуьсур вац. Ца кхочуш стаг вуьсур вац, Дала мукъалахь, вайн тахана интернет бохуш долу тӀе ма таӀийнехь, боху беш ю иза. ТӀаккха электронном виде вай тахана дешна нах ду бохуш болчу наха электронном виде долуш хила долуш долу жайнаш вай дукха пайда оьцуш ду. ТӀаккха иштта Дала мукъалахь цунах пайда эца луучунна массо а бусалба стеган аьтто хир болуш бу-кх. Адам-Хьаьжа, хӀинца тахана оцу жайнин цӀе, и цӀе хаьржар бахьана, хӀо жайни чохь а, ахь хӀокхунна гочдеш заман чохь, хӀинца хьо хӀара жайна хьокъехь хьо тӀехь пайденна долу хӀума ду-кх аьлла а, хьо цхьана кӀошта а вахана, ахь дӀадуьйцучу хенахь, хьуна хӀо тӀера цхьа хаза хилла долу, хазахетта хилла долу, дуккха а дерриге дийца ма хан хир яц, иштта лакхахь доцца хьан цхьа билггал асар хилла долуш долу хӀумаш хьахдехьа. ТӀаккха и конференци оцу цӀарца, и яра Ӏалашо хӀун яра хьуна аьлчи, хӀинца оцу суфизм, безопасность для человека аьлча, суфизм, и тӀарикъат болх адам лардеш, адам Ӏалашдеш, пачхьалкхе, вочу хӀуманах, зуламах Ӏалашъеш некъ бу боху цо суфизм. ТӀаккха иза ислам динан коьрта Ӏалашо ю-кх иза. Адам шен дегӀо деш хилла долуш долчу зуламах адам Ӏалашдар, нахера цунна хуьлуш долуш долчу зуламах и Ӏалашвар, зулам юкъера дӀадаккхар, нийсо дӀахӀоттаяр, пачхьалкхаш юкъахь маьрша дахар хилар, исламан коьрта Ӏалашонах Ӏалашо ю-кх иза, хӀунда аьлча машар аьлла-кх Ӏелимнаха. Пайхамаро ша мах хадийна оцу машаре, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Машар бух бу аьлла. ТӀеман хьал исключение ю аьлла Ӏелимнаха. В корне, в основе машаре долуш долу хьал бух и бу аьлла ислам динехь. А машар бохуш дерг ийман дӀадаьллачул тӀаьхьа Ӏелимнаха шолгӀа даржехь догӀуш доккха ниӀмат ду иза аьлла. Цундела пайхамар хӀун аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: «من أصبح آمنا في سربه», шен куьпехь, шен хӀусамехь маьрша а волуш Ӏуьйренга ваьлларг. «وعنده قوت يومه», денний буьйсанний чохь даа даам долуш, «معافى في جسده», шен дегӀахь могушалла йолуш, и дерриге дуьне шен долахь долуш санна ву хьуна аьлла пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, дуьненан ниӀматаш дагардечу меттехь, тӀаккха маьрша хилар хьалха даьккхина цо. Дала ийман лойла вайна. ТӀаккха, субханаллахӀ, доккха-м хӀун ду хьуна аьлчи, и цхьаболу кегий нах, и маьрша адам даьхчи, и ца мегаш бу-кх, и зулам ца дичи, хӀунда аьлчи Дала Къуръан чохь Къурайш сурат дуьйцучу меттехь: «فليعبدوا رب هذا البيت», оцу хьаьжийн цӀийнан да волуш волчу АллахӀ Далла Ӏибадат дойла цара, «الذي أطعمهم من جوع», мацаллех уьш хьалха а баьхна, царна яа ма яийна волу, «وآمنهم من خوف», кхерамах уьш маьрша бина волу, кхерам дӀа а баьккхина, маьрша дахар царна делла волчу АллахӀ Далла Ӏибадат дойла боху. Далла Ӏибадат де боху, ши хӀума бахьана долуш. И хӀун ду? Мацаллех хьалхабаьхна уьш Дала, кхерамаллех хьалхабаьхна уьш Дала. Уьш ниӀматаш ду боху Дала царна дагардеш хилла долу. ТӀаккха Дала делла хилла долуш долу ниӀмат, Далла гергахь сийлахь долуш долу ниӀмат и бусалба наха хьекъалца тӀеэца дезаш дара иза. Цундела, тӀаккха ТӀарикъат долчу меттехь, бакъ тасаввуф охӀлу, тӀарикъат нах, суфизм, Къуръанций, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатций, тӀаккха йогӀуш хилла йолу суфизм. Вай дайшкахь, вай эвлияаш, Дела реза хуьлда царна, Дала даржехь лакхабохийла уьш, Севстан Воккха-Хьаьжа, Зандакъара ГӀеза-Хьаьжа, Уьлсантара Хьаьжа, Эвтарара Бамат-Гири-Хьаьжа, Девкар-Эвлара Докка Дени-Шайх, Къошкалдара Байбетара Юсуп-Хьаьжа, иштта кхидӀа болуш болу Делан гергара наха, цара вайна дитинарг Къуръанца, Пайхамар суннатца чӀагӀдина а долуш долу беркате тасаввуф, тӀарикъат, Ӏилма тӀарикъат некъ бу. Уьш Делан гергара нах хиларца къомо тешалла а дина, церан тешаллаш чӀогӀа а хилла, церан хьокъехь даьхкина долу, кхетта хилла болуш болу нуьре малх санна. Цундела иштта и Ӏалашо йолуш, тӀаккха, тилна а яра, хаьржина а яра, и цӀе хаьржина хилла болуш болу Ӏелам нах. Цара шаьш хаьржина а вай хьошалгӀа баьхкина болуш болу Азхарера, Египтера тоьлла баккхийчу Ӏилманчаш хаьржина цӀе яра оцу конференцина, хьоле хьаьжжина еш яра иза. Цара хӀун бохура? Тахана шу махкахь, Дала декъала волу Ахьмад-Хьаьжа ваххабисташна дуьхьал а хӀоьттина, шу дайша Делан гергарчу наха хьадеана хилла долуш долу тӀарикъат, и болх цо юханехьа денбина, ваххабисташ махкара ара а баьхна. ТӀаккха халкъ юккъехь машар, нийсо дерриге беркатехьа дӀа а хӀоттийна, и тӀарикъат хилар бахьана долуш, тӀом сецна, беркате хьал ду шун юкъахь дӀадоьдуш боху. Хьалха заманчохь шун махкахь хилла болуш болу тӀемаш шайн Ӏарб-махка бирзина боху. ХӀара конференци олура цара. Нохчийн къоман хилла ца Ӏаш, элчан умматан еш ю хӀара. Кхунах пайда эцийта. Кхо Нохчийчохь дӀахӀоьттина долуш долу масал, вай, цара деш долу дахар, цара беш болу некъ вай лелабахь, Ӏарб-махкахь хӀоьттина хилла долуш долчу чолхе хьоланна дарба хир ду-кх аьлла, иштта мах хадош йина ю цара иза. Оцу конференци юкъахь лелла хилла долуш долчу, тӀаккха Ӏилман къамелах лаьцна. Цара яздина хилла йолуш йолу теманаш. ТӀаккха хьо цхьа уьш мича хӀуманна гондахьа хьийзаш бара аьлча Ӏелам наха. ТӀаккха и тасаввуф бохуш дерг ислам динах хьакъастийна хӀума дац иза, ислам дин чохь коьрта хьакъастийна йоцуш долу дакъа хилар цара сацам бина оцу Ӏелам наха. Тахана бина бац цара и сацам, хьалхе дуьйна дӀа хилла болуш болу сацам, вай махкахь карлабоккхуш бу-кх цара иза, шегахь шеко йолчун шеко дӀа а ялийта, оцу балхах тешаш волчун цуьнан тешар кхин чӀагӀдалийта. ТӀаккха тасаввуф бохуш дерг иза Ӏарбойн термин ю иза, вай, оьрсийн маттахь аьлча суфизм олу цунах, вай нохчийн маттахь вайна юкъахь гӀарадаьлла хилла долуш дашца тӀарикъат некъ олу цунах. ТӀаккха иза Къуръан чуьра, пайхамаран суннат чуьра хьаэцна хилар цара бина хилла болуш болу сацамашех. ТӀаккха хӀара бусалба дин вайн ма-хаъара ийман, ислам, ихьсан ду аьлла кхара. Ийман, хьо дагаца Делах тешар, ахь АллахӀ Дела бакъвар, пайхамар бакъвар, малайкаш бакъдар, Дала доссийна долу жайнаш къобалдар, къематде догӀур хиларх хьо тешар, ахь и бакъдар, дика а, вон а, кхел АллахӀ Делера хилар, хьо цунах тешна хилар, иза ийман ду-кх вайн. Жабраил малайко пайхамаре хатта а хоттуш, пайхамара жоп деш вайна гӀарадаьлла хилла долуш долчу хьадисехь и ма-дийццара. Юха ислам дин, АллахӀ Дела цхьаъ вар, пайхамар бакъвар, ламаз дар, марха кхабар, закат дӀадалар, закат дала бараме даьхни кхаьчча, ницкъ кхача, хьаьж цӀа вахар, иза, тӀаккха, ислам ду аьлла-кх, иза ихьсан АллахӀ Далла Ӏибадат дар ду, и Дела хьайна гуш волуш санна, и гуш вацахь, хьуна и гуш вацахь, цунна хьо гуш вуй хууш. ТӀаккха хӀинца а ойла йо хаттар до вай, стага АллахӀ Дела шена гуш хилча, цо мел чӀогӀа хаза Ӏибадат дийр дара цо. Мел чӀогӀа нийят цӀена хир дара цуьнан. Даг чохь АллахӀ воцург цхьа а Ӏама хир дацара цуьнан. Цундела оцу конференцехь шайх Хьабиб Ӏумар вуй, Дала Ӏалаш войла иза, цо аьлла долу дош чӀогӀа дагах кхеташ ду. ТӀарикъат макъам чохь, тӀарикъат Ӏилман чохь, тӀарикъат балха чохь нисвала ма везара, нислур ма вац, шен дог массо а хӀуманах цӀандина, оцу шен даг чохь АллахӀ Дела воцург массо а хӀума дӀа а даьккхина, и АллахӀ Дела оцу даг чохь латтош, АллахӀ Дела везаш, Далла дезарг дезаш, цунна ца дезарг ца дезаш, и АллахӀ везарца, Джалла Джалалуху, шен дог цо цӀандаллалц, хаздаллалц тӀарикъат чохь нислур вац, элира цо шен къамелехь. Онда къамел ду иза. ТӀаккха оцу ихьсано хьоьхуш дерг хӀун ду вайна, хаза хилла долу гӀиллакхаш ду-кх цо хьоьхуш дерг. Оцу ихьсано вайна хьоьхуш дерг хӀун ду хьуна аьлчи, Далла деш хилла долуш долу Ӏибадат и цӀена Делан дуьхьа дара. Леррина деш, Делан дуьхьа а деш. Цхьанна хазахетийта деш доцуш, цӀархазман деш доцуш, оьрсийн маттахь показухана деш доцуш, и ихьсан, и кхоалгӀа рукн вай ягарйина йолу ийман, ислам, ихьсан. И ихьсан ду аьлла-кх и тасаввуф, и тӀарикъат Ӏилма. Масала, ийман ду, Теша иза АллахӀ Дела хиларх, тӀаккха Къуръан Дала доссийна хиларх. Делахь, оцу Къуръан чохь Дала боху, масала, ламаз де. Ай, ламаз дар и ислам ду. И ламаз Дала тӀедиллина хилар хьо цунах тешар, иза ийман ду, ахь и бакъдар. Амма ахь дегӀаца и ламаз деш ахь Ӏамал яр, иза ислам ду. Масала, со тешам теша, ийман ду соьгахь, и Дела фарз и хиларх. Делахь и ламаз ца до-кх ас, ислам эшна-кх сан. Юха ийман ду соьгахь, ислам ду соьгахь. Ламаз Дела фарз хиларх тешна а ву со, и ламаз деш ву со. Делахь ихьсан дуй те соьгахь? Ихьсан бохург хӀун ду? Ас и ламаз дан ма-деззара леррина цӀена Делан дуьхьа деш дуй те иза? Муха деш ду ламаз? ТӀаккха нагахь санна ихьсан соьгахь дац, аса муха-муха ламаз дахь, тӀаккха Дала къобалдийр ма дац иза. Цундела ихьсан оьшуш ду, и кхуьа чӀогӀа оьшуш ду. Цундела шариӀат, тӀарикъатта вовшийн къасташ йоцуша, неотъемлемая часть ислама эр ду-кх вай, къасташ йоцуша ислам, тӀаккха сина тӀум ю-кх тӀарикъат, хӀунда аьлча, тӀаккха ихьсан ца хилча, Делан дуьхьа бохуш долу хӀума ца хилча, цхьанне кепара Далла гергахь Ӏамал кхочуш хир йолуш яц, юьззина хир йолуш яц иза. ТӀаккха оцу шайхаш, Дела реза хуьлда царна, вай эвлаяаш, вай махкахь дуьхьал цаьрга гучудаьккхина ма дац иза, ислам дин доладелчхьана, пайхамаро шен некъ хьакхайкхийчхьана, тӀаккха и тасаввуф, и тасаввуф чохь бохуш долу маьӀна, дашца и терминца юкъахь цу заманга гӀараяьлла ца хиллехь, оцу тасаввуф, суфизм бохучохь долуш долу маьӀна, цу чохь долуш долу хьал, пайхамар ма-ттахьалу, цуьнан шен дегӀан хьолаца, шен балхаца, шен Ӏамалца, цо а цуьнан асхьабаша гучудаьккхина хӀума ду иза. Керла хӀума дац иза. Термин керла гучуяьлла, маьӀна пайхамар замангахь дуьйна дӀа долуш ду. Цундела Ӏелам наха маьӀна пайхамар замангахь хилий, маьӀна Къуръано ма гуш дуй, маьӀна пайхамар суннато ма гуш дуй, ахь кхин термин гучуяларх цхьа галдаьлла хӀума дац аьлла цара. Цундела оцу юкъахь дийца инзар дуккха а пайданаш а бу, вайна цунах гуттар а чӀогӀа асар хуьлу долчарех деш-деш хӀун дара аьлча, кхин цхьаъ хьахадан лаьа суна, шайх Ӏабдул-БаӀис аль-Каттани бохуш, мухьаддис ву иза, хьадисовед Ӏилман, хьадис Ӏилманга воккха Ӏелам стаг ву иза. Цо, тӀаккха, шен къамелехь олу цо, экстремизм, чрезмерность, тӀаккха терроризм, и пайхамар асхьабийн некъ ма бац иза. Нахана кхерамаш таса, взрываш яр, тӀаккха камикадзеш лелхар, иза пайхамар асхьабийн некъ бац шуна иза. Пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, и некъ лелош хилла болуш болу нах, уьш хаварижаш бу аьлла, хаварижийн некъ бу иза аьлла. ТӀаккха Ӏумар кӀант Ӏабдуллах, Дела реза хуьлда цунна, тӀаккха цо Делан халкъалахь уггар вон нах бу уьш, аьлла, мах хадийна хаварижийн. ХӀунда мушрикийн, керстанийн хьокъехь доьссина долуш долу аяташ схьа а лоций цара, бусалба нахана тӀехь применять доккху цара уьш. Бусалба нахана тӀехь цара применять дичи, тӀаккха бусалба нах автоматически бацахь а, цара уьш керста а бо, Къуръан маьӀна нийса ца даккхар бахьана долуш. Уьш муртадаш лору цара, мунафикъинаш лору цара, тӀаккха автоматически царна гергахь, тӀаккха вай цӀий хьанал хуьлу, вай даьхни хьанал хуьлу, тӀаккха зударшца болуш болу мах буху, динах аравалар хуьлу, онда кхерам бу-кх цигахь тӀебогӀуш берриг а. Цундела суфизм Далла а, пайхамарна а лиъна долуш долу цӀена Ӏилма ду иза, цӀена некъ бу иза. Адам, кхечу адамца цуьнан ларъеш йолуш йолу юкъаметтиг, гӀиллакхца и хазъеш, хьан Ӏибадат ахь АллахӀ Далла деш хила долуш долу, Дела реза волчу кепара хаздеш, Делан дуьхьа и деш, хьо Далла гергахь лакхавоккхуш, хьо ялсамане воьду хила болуш болу некъ хьуна чӀагӀбеш, хазбеш, табеш, оцу Делан гергарчу наха Къуръан чу а хьоьжуш, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат чу а хьоьжуш, хьабеана некъ бу боху оцу Ӏелам наха тӀарикъат, тасаввуф некъ. Хьоме бусалба вежарий, йижарий, вай тахана передачехь дуьйцуш хьадогӀуш ду вай хьешашца, тӀаккха вай хьалхо дӀаяхана хилла конференци хьокъехь а, цигахь хилла долуш долу Ӏелам наха дийцина долуш долу хӀуманна а, гочдина а, арадаьккхина жайна ду а, жайни тӀехь а суфизмах лаьцна, цо муха бахьанаш лелийна, муха и тӀедехьа, вай хьешо Адам-Хьаьжа ву, и жайна яздинарг, и гочдайтинарг, цу тӀехь къахьегнарг, алсам цу тӀехь. Цунах лаьцна дуьйцуш хьадогӀуш ду вай, тӀаккха цу тӀехь дуьйцуш дукхахдерг а, и суфизм бохуш долу дош цу тӀера хьадогӀуш долу дела, оцу суфизмах лаьцна а цхьаболчеран кхетамаш а нийса ца хуьлу дела. Суфи аьлла цӀе ма яьккхина, цхьаболчарна хоржуш йогӀуш цхьа нах болу дела, иштта кхето гӀерташ, царна довзийта гӀерташ, билгалдеш хьадогӀуш ду-кх вай, Дала мукъ лахь. Адам-Хьаьжа, хӀинца хьайн жоьпаш лучу заман чохь Ӏилманга ахь билгалдира. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Жабраил малик тӀе а деана, ислам дуьйцуш, ийман дуьйцуш, ихьсан дуьйцучу хенахь, Цигахь шен-шен дакъахь билгалдина-кх иза, ислам хӀара ду, ийман хӀара ду, ихьсан хӀара ду бохуш. ХӀинца ийман хӀара ду аьлча, ислам хӀара ду аьлча, ийман ша къаьстина долуш, ислам ша къаьстина долуш ца хилар билгал хуьлу цигахь. Цхьа хӀума ду иза, делахь шен-шен кхетам бу-кх цуьнан. Оцу кепара кхетам хилча суфизм бохуш долу деши. ХӀокху кепара и суфизм бохуш дерг хӀун ду, и некъ бу иза, цхьа Ӏамал-Ӏибадат, иза Дала, оцу пайхамара бохург деш, кхетаварехь адамна а ийманций соввалийта, хӀора стаг шен-шен хӀоттош болу некъ санна, хӀо хӀара ма деш, соввер ву-кх со дикане аьлла хӀоттош болу некъ санна, некъ бу бохуш и хуьлуш хилча и суфизм. Оцу суфизм Ӏилманца, оцу суфизм хӀума хьоьхуш болуш Ӏеламнаха, хӀинца тахана гӀарадаьлла долу дешнаш а, вайн махкахь, массо а махкахь дуьнен тӀехь адамана юкъахь чӀогӀа чолхе хьал кегадойтуш долу дешнаш ду, адамийн барт ухуш, кхета ца хетар бахьана долуш, джихад олий. Джихад бусалба динехь доккха маьӀна долуш дош ду. ТӀаккха стагана а такфир олу-кх вай, бусалба вац хьо олий, цуьнга цхьа хӀума даьлча, цунна а хьо динехь вац аьлла цӀе тохар, масалан. Бусалба динехь даккхий маьӀнаш долуш дешнаш ду уьш, и дешнаш тахана дукха вовшийн, бусалба нах вовшийн кхуьйсуш гуш ду вайна а. ТӀаккха оцу суфизм алсам йойуш болу, цу тӀехь къахьега хила болу суьпа нах вай нохчаша цара ма-аллара, цара хӀун боху те оцу дешнашан маьӀнаш? Тахана оцу Ӏеламнаха бохучуьнга ладоьгӀча, тасаввуф, тӀарикъат а иза Ӏилма ду иза. Масала, вайна ма-хаъара, пайхамар замангахь ца хилла, тӀаккха Ӏулумул Къуръан, науки Къуръана олуш, Ӏулумут тафсир, тафсир Ӏилманаш олуш. Оцу терминца гӀарадаьлла Ӏилманаш ца хилла-кх, но оцу дашна чохь долуш долу маьӀна, и Ӏилма-м хилла пайхамар замангахь. И бохург ду, пайхамаро ша хьоьхуш хилла-кх царна Къуръан маьӀна. Но шен цхьа теори вахьа а йиллина, шен цхьа правилаш йолуш, тӀаккха Къуръан тафсир Ӏилма аьлла пайхамар замангахь, асхьабийн замангахь гӀарадаьлла ца хилла-кх иза. ТӀаккха и Ӏилма ца хиллера аьлла цу замангахь, оцу терминца и теори гӀараяьлла ца хиллера аьлла, тӀаккха и бидӀат лара йиш ма яций. Масала, хьадис Ӏилма, уьзза и ду. Пайхамар замангахь, асхьабийн замангахь цара терминологи хьадиса кегош, цуьнан правилаш вахьа йоккхуш, теори вахьа йиллина яц. Оцу цӀарца гӀарадаьлла дац Ӏилма, делахь асхьабаш ву пайхамарера хьадисаш хьаоьцуш. Оцу дашна чохь долуш долу маьӀна-м ду царна юкъахь. Цу кепара. Адам, хӀинца ахь и дагардеш долу Ӏилман, хьадиси Ӏилма, тафсири Ӏилма, фикъхи Ӏилма, и Ӏилма дадина, гочдина, и юкъадаккхара, адаманна а тӀехь къахьега атта хилийта дац, и гучу доккха доккхуш дац. ХӀора замане хьаьжжина юкъадолуш ду Ӏилманаш. Адаман оьшу. А пайхамар волу заманчохь Къуръан ца хиларх тера, пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа и Къуръан оьшуш ду нахана, цхьана карахь хилча атта хир ду аьлла, гочдина дац иза. Абу Бакр Сиддикъ дуьххьара и Къуръан вовшах тоха деза, маьӀ-маьӀна асхьабашкахь, тептаршкахь даьржина ду Къуръан, цхьана мужалде дала деза аьлча. Къахьега атта некъ бу аьлла вовшах ду цара. Ду дуьххьара Абу Бакран мнение муха хилла, пайхамаро дийца аьлла долуш долу хӀума ша муха дийр ду аьлла. Делахь Ӏумар асхьаб убедить вина иза, кхета вина иза. Билгал бина цо цунна, а? Валлахи, дика ма ду хьуна иза, дика боху бу хьуна иза аьлла, и вовшах тоьхча аьлла. ТӀаккха иштта, тӀаккха юха и Ӏилманаш, и дерриге и Ӏилманаш, ахьа ма-аллара, бусалба нахана цхьана пайденна юкъадогӀуш ма дуй уьш. Бух пайхамар замангахь болуш бу. Бух ца хилча, цхьа а Ӏилма, вай пайхамар замангахь бух ца хилча, керла юкъадаьлла Ӏилма, тӀаккха динехь, ислам динехь Ӏилма лорар дац иза тӀаккха. ТӀаккха хӀинца и тасаввуф Ӏилма аьлча, иза пайхамар замангахь терминца, важа тафсир Ӏилма, хьадис Ӏилма, красноречие Ӏилма, грамматика Ӏилма, и терминаш пайхамар замангахь ца хиллехь, уьш мегаш ю-кх тахана массо а Ӏеламнахана. Иза ду тасаввуф, иза Ӏилма ду. Воспитание еш долу Ӏилма ду иза. Пайхамар воспитание еш ца хилла шен асхьабашна. Асхьабаш ца хилла табиӀинаш, кхиош. Царна воспитание еш ца хилла цара динехь. Ӏилма ду иза, манхӀаж тарбави. Воспитательная система ю иза. Воспитательный адам кхиош, хаза долуш долчу гӀиллакхашкахь некъ бу иза аьлла-кх Ӏеламнаха. ТӀаккха гой хьуна, тасаввуф Ӏилмано цӀена хила долуш долу ният ду-кх цо дуьйцуш дерг, цо Ӏамош ихлас бохуш долу хӀума, цӀена Делан дуьхьа хилар бохуш дерг. Делан дуьхьа бохуш долу хӀума стаг чӀагӀ мел ло, адамца гӀиллакхе хила везаш ву иза. Нахана тӀехь йоцу цӀераш кхоьллур яц цо. Суфи тӀарикъат Ӏеламнаха хӀун боху, масала, такфир дар хьокъехь? Дера боху, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлларг боху цара. ТӀаккха: «من كفر أخاه فقد باء به أحدهما». Хьайн бусалба ваша, ахь цунна керстанал дахь, МаьӀна ахь и керста ву алахь. Нагахь санна и вацахь, хьуна тӀедогӀур ду хьуна. И ду оцу хьадисан маьӀна. ТӀаккха уггаре чӀогӀа, тӀаккха оцу ваххабисташ бу бохуш болчу наха цара деш ма дуй и такфир, бусалба нахана. Шайна дуьхьал мел верг кафир, муртад ву олу царна. Цара къобал беш болу Ӏелам нах эр ду-кх вай, цара къобал беш болу Ӏелам нахах цхьаъ ву, масала, имам Шавкани бохуш. ТӀаккха цо олу шен къамелехь, стагана такфир дан мегар дац хьуна боху, нагахь санна и кафир хилар хьуна билгалдаьлла дацахь, хьан шина бӀаьргана хьакхетта гуш хила болуш болу сирла малх санна, доказательство ю хьан динехь. Массо а Ӏеламнех барт хилла, хӀара хӀума цуьнгара даьлчи, иза бусалба вац, и динах араваьлла аьлла, шегахь шеко а йоцуш, 1% иза та 100-нах. 100% шеко а йоцуш, оцуьнгара даьлларг куфралла ду аьлла, хьан дӀагайта далил делахь. Цу хьокъехь массо а Ӏеламнех хила барт болуш, Ӏеламнахана юкъахь разногласи а йоцуш, араваьлча стигалахь мархаш йоцуш, хьакхетта хила болуш болу сирла къегина малх, цунна цхьа доказательство оьшуш ма яц и кхетта хиларна. БӀаьрса долчун гуш ма буй. Цу кепара шегахь шеко йоцуш хила долуш долчу хӀуманца бен ма стагана кафир ву ала йиш яц боху Ӏеламнаха. И хӀунда боху цара? Пайхамаран хьадис чуьра хьаэцна боху цара и. Делан салам-маршалла. И хӀун хьадис ду? «ادرءوا الحدود بالشبهات». Пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, наказание, шариӀат, хьад, наказание шу шарӀо билгалъяьккхина, хӀара дича, важа дича аьлла. И наказанеш ма хӀиттийла, кхочуш ма йойла боху пайхамар, Делан салам-маршалла цунна, шеко кхоллахь. Оцу стага и хӀунда дина, цо дина, ца дина аьлла, шеконаш кхоллой, наказанеш ма хӀиттий боху пайхамар. Цу кепара стаг, ахь Ӏеламнаха аьлла-кх, цхьа стаг, 1000 стаг вуй, 1000 стаг, и бусалба ву аьлла, хьо галвалар гӀоле ма ду хьуна, цхьа стаг кафир ву олучул а хьо галваьлла. ХӀинца бусалба стаг ву. И ахь кафир лоручул а хьо галваьлла. Хьуна гӀоле ма ду хьуна боху, тӀаккха 1000 стаг керста велахь, и бусалба ву аьлла, хьо галвалар гӀолех ма ду хьуна боху. Оццул кхераме долуш долу хӀума ду. Масала, джихад бохуш долу дош, хӀокху конференцехь дакъа лаьцна хила болуш болчу Ӏеламнаха хӀун боху? Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ислам дин лакхе ю аьлла, хастийна долуш долу и джихад хьайн дегӀаца, хьайн дегӀ вахьа а таӀийна, Дела реза воцуш долу хӀума хьайгара дӀа а даьккхина, хьайн дегӀ Далла муьтӀахь деш, ахь къахьегар доккхох долуш долу джихад и ду хьуна боху. И доккхох долуш долу джихадул акбар олу цунах, Делан новкъахь къахьегар бохуш дерг и ду. Важа тӀаккха дин дуьхьал тӀом беш, бусалба нахана дуьхьал тӀом беш, бусалбанаш сий дойуш, бусалба нах шайн хӀусамашкара арабохуш шарӀо елла хила йолуш йолчу бакъонца деш хила долуш долу тӀеман гӀазот, тӀеман джихад, иза лахара джихад ду аьлла-кх Ӏеламнаха. А доккхох джихад далуш воцчо, цуьнга жимах долуш долу джихад далур дац аьлла. ТӀаккха тахана употреблять деш терминаш ю, давла исламия, бусалба пачхьалкхе аьлла, использовать деш терминаш ю. ТӀаккха джихад бохуш ерг использовать деш терминаш ю, такфир ду. ТӀаккха оцу конференцехь болуш болчу Ӏеламнаха некъ цӀена темина-кх, и цу хьокъехь вистхуьлуш верг шайх Хьабиб Джифри ву, Дала Ӏалаш войла иза, нехан тхан кегийчу нехан галдаьлларг хӀун ду, и терминаш Далла а, пайхамарна а луучу меттехь уьш применять ца яр. Далла а, пайхамарна а ца луучу меттехь уьш применять яр бахьана долуш, тӀаккха нахана юкъахь чолхе хьал кегалуш ду. Тахана джихад бохуш долу дош хьалаьцчи, тасаввуф некъо, тазкият, оцу Ӏилмано, тӀарикъат Ӏилмано, оцу джихад бохуш долчу хьолаца муха дӀаэлуш ду те тӀарикъат, тасаввуф Ӏилма? Масалаш даа дуй те? Дера ду. ТӀарикъат Ӏилма уггар чӀогӀа стеган нисдеш дерг цуьнан Делан дуьхьа бохуш дерг цӀена нийят хилар. И ду цо лакхадоккхуш дерг. ТӀаккха пайхамаре гӀазот хӀун ду аьлча, Делан новкъахь, Делан дуьхьа деш дерг, АллахӀ Делан дош, дин лакхадаккхар дуьхьа, цӀеначу даггара Делан дуьхьа деш дерг ду аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам. Цхьанна ша майра ву алийта, ша къонах ву алийта, тӀаккха цхьа фанатизм тола а тоьлла цу тӀехь, я цхьа чӀир екха аьлла араваьлла а воцуш, цӀена Делан дуьхьа дерг. И ду аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀинца масала, хӀинца цигахь, Сирехь, Иракехь хилла долуш долу хьал дуьнен чохь чӀогӀа даьлла. Иорданера МуӀаз бохуш хилла волуш волу пилот цара вагавар. Эгаш ю бохуш йолу иза, иблис тобанан пачхьалкхе ю иза, шеко йоцуш. ХӀунда аьлча дуьнен чохь болуш болу уггар къорге хилла болуш болчу Ӏеламнаха уьш хаварижаш бу, уьш килабун нар, жоьжахатин жӀаьлеш ду. Цара бакъ йолуш йолу, хилла йолуш йолу, пайхамар заманга, асхьабийн заманга хилла йолуш йолу бакъ ислам халифат сийсаз а йина, шайн ирча белхаш царна. Ислам динах дог доккхуш бу уьш. Цара къизаллаш, эрчарш лелаяр бахьана долуш Европехь ийман диллина болуш болу керла бусалба нах. Церан къизалла яа йина, тхуна-м ца деза ислам дин аьлла, 70 стаг аьлла, юхаваьлла аьлла, ислам динах юханехь муртадаш хилла царах. Церан къизалла бахьана долуш Ӏеламнах хьадоьдуш лаьтташ ду иза Ӏарб-махкара. Баккъалла хилла долуш долу хьелаш ду уьш. И вагийна хилла волуш волу МуӀаз цара. ХӀинца хӀокху конференцехь далийна хилла долуш Египтера муфтис, цо и къамел далочу заман чохь и вагийна а ма вац цара. Цо боху хӀокху тӀехь шен къамелехь, пайхамар хьадис даладой, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цӀарца ваго бакъо ма яц, оцу цӀе эла волуш волчу АллахӀ Дела бен. Жоьжахатехь, Ӏазапехь, цӀергахь ваго хьакъ верг АллахӀ Дала вагош ву. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаккха цхьа шен хьенех билгал а вина, вагаве аьлла, асхьабаш тӀедиллинчу заман чохь, юханехь ша шуьга аьллера, хӀан-хӀа, ма вагавелла хӀинца, элира. Вахью десна, хаам бина, иза пайхамарца тамехь долуш долу хӀума дац аьлла, Дала ца магийна-кх и пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Пайхамар ца вагавайтина-кх, цкъа ша вагаве аьлла, юха Делера омра а хилла, хӀан-хӀа, ма вагаве, шайн ницкъ вен хьакъ долуш, дин дуьхьал пайхамар мостагӀий хилла уьш. ТӀаккха шайн ницкъ кхачахь, шайн аьтто балахь вуьйр ву аша, аьлла хилла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, зиндкий бусалба нах цхьанне кепара зене, новкъане доцуш хилла долуш долу зиндка, дер а ма ца магийна цо. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаккха цициг зудчун хьокъехь хӀун аьлла, и цициг, лардеш, Ӏалаш а ца деш, цу неӀам дӀа а ца луш, дӀа а дихкина, чу а доьллина, латтош хилла цхьана зудчо. И цициг бахьана долуш жоьжахати хир аьлла-кх цо, цу неӀам ца елира цо. Я, тӀаккха, насекомаш лаьттахь лелаш хилла йолуш йолу садолу хӀума шеа дӀа а ца хийцира цо иза аьлла-кх пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха цара далош долу далил хӀун ду хьуна аьлча, и МуӀаз вагийна хилла болуш болчу наха ролик тӀехь цара хьан боху. Цара, хьадис дац бухана далош, цхьацца, суна дӀахаийта лаьа интернет чохь, и ИГИШо, цу АллахӀ Дала нийсонца кхел йойла царна. И МуӀаз, и Иордане пилотцара вагийначу заман чохь, уьш оправдывать беш, уьш бакъ беш, цхьацца Делан мостагӀий бу интернет чохь, царна далилаш дахкош. Шун муджахӀидунаш ду шун, аша и нийса дина шун, аша и бакъ дина шун, асхьабаш дина шун и вагавар. Шун масал ду шун асхьабашкахь. Халид ибн ал-Валидано вагийнера шун, Абу Бакр Сиддикъо вагийнера шун бохуш, бух гӀийла болуш, Абу Бакр Сиддикъан тӀехь харцо кхоьллина, заьӀап, бух боцу хьадисашца цхьаболчу, хьадис Ӏилма кегош хилла болуш болу, къорги йоцуш хилла болуш болчу наха, бух бу оцу хьадисе аьлла харцонаш кхоьллина, шайн течение яржар дуьхьа дина ду цара иза. Къорги хилла болуш болу мухьаддисинаша, хьадис Ӏилма кегош хилла болуш болчу Ӏеламнаха, Абу Бакр Сиддикъ цхьа да ца вагавайтина, Халид ибн Валид цхьа да ца вагавайтина, турпал Ӏелас, элчан девешиган, Делера салам цхьа да ца вагавайтина. И вагавайтина бохуш, далийна долуш долу хьадисаш юкъахь, цепочкаш юкъахь цара, цхьа хьенех минех ву Ӏалван олуш. Иза имам Бухарис Ӏад витина стаг ву иза аьлла, цхьаболчара иза нехан хӀумаш лечкъош стаг вара аьлла, иза нехан хӀума лечкъош хилла волуш волу стаг, пайхамаран къамелан мича хир ву и тешаме? Харцо кхолла эхь ма дац цунна. Иштта достоверный дац аьлла шуна Абу Бакарс, Халид ибн Валидс, турпал Ӏелас нах багийна Ӏазап динера бохуш долу хьадисаш, уьш Ӏеламнаха, мухьаддисинаша бакъ дац аьлла и къамел. Цара хьаьнца далил лаьцна тӀаккха шаьш и вагош заманчохь? Церан воккха имам Ибн Тайми дош ду-кх цара хьалаьцнарг, нагахь санна, тӀаккха нах дине бахка, шех масал хир делахь, мостагӀий кхерабала, цунах масал хир делахь, дакъан тӀехь издеваться дан мегар ду. Муслат олу-кх цунах. ТӀаккха и дош хьалаьцна ваго а мегар ду аьлла, вай дина, оцара, тӀаккха и стаг вагийна цара. Цара динарг пайхамаран суннатан дуьхьал ду, царна каравеана пленный вара иза, бакъ джихадехь, бакъ гӀазотехь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен ахкамаш, шен гӀиллакхаш вахьдехкина ду, каравеана хилла волуш волчу пленный хьокъехь. Цундела Ухьудехь лаьцна волу 70 есирех хӀун дина? Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггар цунна дог доьхна хилла долуш долчу гӀазотехь, бусалба нах эша а еш, цуьнан деваша, тӀаккха, Хьамзат вен а вийна. И санна долуш долчу гӀазоташкахь пайхамар шен нуц Зайнаб яхана хилла волуш волу Абул Ӏас. Бадрангахь караваханчу заман чохь. ТӀаккха пайхамар хӀунда лелийнера пленнийчуьнца, йийсархочуьнца? Зайнаба, и шен цӀийнда шеца дика хилла дела, и керста велахь а, ийман диллаза ву и хӀетахь Бадрангахь каравеанчу заман чохь. ТӀаккха Хадижат, Дела реза хила цунна, пайхамаро ялийначу хенахь, Ӏалайхиссалату вассалам, вай кале олуш хӀума, вай коча олуш, ша ялийначу хенахь совгӀатана пайхамар оцу Хадижатана елла хиллера аьлла иза кале дашо. ТӀаккха Хадижата шен йоӀ Зайнаб маре йоьдучу заман чохь Зайнабана еллера хилла аьлла иза. Йо, тӀаккха карабаьхкина хилла болуш болу йийсархой, тӀаккха я къинтӀера бовлар, цхьа а даьхни хьа ца оьцуш, я даьхни хьа а эцна, выкуп эцна уьш, маьрша битар. ТӀаккха оцу Абул Ӏас цӀийнан охӀлу таро йолуш нах бара аьлла. Зайнаб хӀун дина тӀаккха? Зайнаб чӀогӀа сатуьйсуш хиллера аьлла шен цӀийндас ийман дилларе. Зайнаб Ӏалашо цо ийман диллар яра. Шеца и дика хилла дела. Хаза несан чӀогӀа къонах а волуш стаг хилла иза. ТӀаккха Зайнабс пайхамаре яхьийтина-кх, шен цӀийнда, шен цӀийнден выкуп яхьийтина-кх цо. Хадижато шена елла хилла йолу, коча олуш йолу дашо яхьийтина. Пайхамар и хьаяйча, пайхамар бӀаьргах хи даьлла вилхира, асхьабашна цуьнан асар хилира. Пайхамар и хьалхавита ца олуш, асхьабийн лааме диллира цо иза, шайна лаахь, хьалхавита иза аьлла. Пайхамарца гӀиллакх лаьцна цара и хьалхавитира. И ду тӀарикъат гӀиллакхаш. Пайхамарера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан асхьабашкара хьаэца. Оцу некъа тӀера дӀаволий, нахана юкъахь зулам даьржаш ду. Оцу некъа тӀехь виссий, нахана юкъахь маршо, беркат даьржаш ду. Адама, хӀинца тахана, амин хӀу дичи, вайн йисни кӀезиг хан ю, доцца хьан хьехамегахьа, вайна адама нагахь санна цхьа чӀогӀа бусулба дин лелош ву-кх ша, Делан некъахь ву-кх ша бохуш, дӀалелаш долу адамана бусулба динехь ша санна долу адамашца чӀогӀа леррина лела везаш хилар. Нагахь санна и ша деш долу ламаз, марха, цуьнан эрна карор долуш нагахь санна, и ша санна волчу стагица цо лелош йолу юкъаметтиг нагахь санна дика ца нисъеллехьа, къематчу дийнахьа бухахь Ӏамал хир йолуш кепара. Хьадис хӀума дала доккхуш цхьа зуда хьехош, пайхамар аьлла, цунах доцца дала ден вайна хан чекхйолуш. ТӀаккха гуттар а чӀогӀа хестийна цхьа дика зуда ю, буьйсанна Ӏибадат деш, Ӏуьйкъина гӀоттуш ю, марха кхобуш ю, ламазаш деш ю, лулахошца дика яц иза аьлла, лулахошца амал дика яц цуьнан аьлча, пайхамаро аьлла, жоьжахатин охӀланах ю аьлла-кх и зуда. СубхьаналлахӀ, хьовсийша, цо Ӏуьйкъина гӀоттуш деш долу Ӏибадат, цо дийнахь кхобуш долу марханаш, цо деш хила долуш долу ламазаш АллахӀ Дала къобалдеш дац цуьнан, лулахошца цуьнан вон гӀиллакх хилар бахьана долуш. Тахана мел чӀогӀа ша Делан новкъахь джихӀад деш ву бохуш араваьлла лелаш велахь, мел чӀогӀа Ӏамал-Ӏибадат и деш иза велахь, нахаца, бусулба нахаца цуьнан вон гӀиллакх делахь, тахана уггаре вон гӀиллакх до хьуна бусулба стаганна, хьо кафир ву, хьо муртад ву, хьо керста дахарна вохкавелла, хьо вен веза бохуша, цара бусулба наха тӀехь харцо кхоллар, цул ирча а долуш гӀиллакх дац адамца леладар. Цара деш йолу Ӏамал цхьа а къобал хир яц. Уьш пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, «мин ахӀли ннар, мин килаби ахӀли ннар», аьлла, жоьжахатин жӀаьлеш ду, жоьжахатин охӀланах бу аьлла уьш. ТӀаккха билгалбийр болуш болу нах бу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ва халикъин наса би хулукъин хьасанин». Массо а нахаца, бусулба велахь а, вацахь а аьлла-кх пайхамар, иштта долу-кх цуьнан маьӀна. Массо а нахаца аьлча, цу юккъе ша верг ма воьду, хаза гӀиллакх леладелахь аьлла-кх пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Илсхан-Юртара шайхо, къаддасаллаху сирраху, Дала къайле йойла, шен тӀарикъат гӀиллакх ду шуна аьлла. Пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаза хила долу гӀиллакхаш кхочушдан ша ваийтина шуна аьлла. Ахь даиманна къамел, Дала деш долуш долу къамел, устаза, Илсхан-Юртара Хьаьжин цӀарах далош долуш долу къамел. И хьахадел ахь чекхдолуш. Ма чӀогӀа хаза ду иза. Дууш долу ахьарал къонахчуьнгахь гӀиллакх хилча, тош долу туьхнал Ӏамал йича вер вара иза аьлла. СубхьаналлахӀ. Тош, туьха кӀеззиг ма ду вай, тош дерриг. КӀеззиг хьан Ӏамал елахь а, нахаца лелош долуш долу хьан хаза гӀиллакх бахьана долуш, хьо декъала хир ву хьуна бохург ду иза. Веза хила волчу АллахӀ Дала пайхамарна дукха дезаш хила долуш долу, хаза хила долуш долчу гӀиллакхашкахь нисдойла вай, Дала элчан умматан хаза барт бойла, вай хаза барт хилла, элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дог, бӀаьрг цу АллахӀ Дала деладойла, и элчан уммат доькъуш баьккхина хила болуш болу ваххабиш, керла хила болуш болу хаварижаш, Дала царахара элчан уммата цӀандойла, паргӀатдоккхийла, Дала вай кегий нах а ийманаш кхин а лакхадохуш, динехь а, Ӏилмангахь а Дала совбохийла. Амин, амин. Адам, хьуна Дела реза хуьлийла, Дала диканца бекхам бойла тахана передачи, вайн передача дакъа лацарна, тӀаккха тахана вай телехьовсархошна тидам дан, тидам хилийта билгалдо вай, тахана дуьйна дахьа 10 сахьт 40 минот яьлча, хӀара вай конференцехь ахь перевод йина хила долу жайна хьокъехь, ТӀаккха аса конференцина а гочдина нохчийн маттахь а йолуш а, ма-дарра вай махкахошна цигахь долуш долу хьал муха ду хаийта, довзийта а, хӀора кӀирнах а дӀахьур йолуш хӀора буьйсанна и передача ю. Оцу передачехь а, оцу конференцехь хӀора Ӏеламнаха йина йолу докладаш а вай маттахь а тӀекхиа хир йолуш, оьрсийн маттахь, 10 сахьт 40 минот еш тахана дуьйна Дала мукъ лахь дӀайолалур йолуш ю иша. Хьоме махкахой, цу тӀехь передачана лерина хан чекхъели, оха шуьца Ӏадика йо, марша Ӏойла шу. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. بسم الله الرحمن الرحيم.